Shiga hkam jat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga. 2026 ning, April shata 13, lamu kap shata, ra ta, shata 7, 7 ya shani lu la za ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kawn hti shana sa wa na re. Sit Commission dap kawn April shata 13 ya shani, 1000 PM aten daram hta kalang, 2003 minit 30 PM ram hta kalang, Humlin nbungli dap kawn rawt ai jet nbungli masum hte mashi kahtawng kyu hpyi bum kaw bawm kru lang sa gap jahkrat da ai re hpe sagawn chye lu ai. Hpakan ginra kata mashi kahtawng kyu hpyi bum Nma Yang mare, Sut Bum mare ni de April shata 9 ya shani kaw nna, Hpakan Tama Kawng kaw nna laknak kaba gap shadam ai lam, hpyen n-gun kaba hte htu shadut lung wa ai lam galaw nga ai re hte, KIA pawng pawng hpyen hpung ni kawn mung, hkam bum kapaw bun ai lam, tarung bawm jahkrat bun ai lam hte, hkap shingla gasat nga ai re majaw, gasat gala majan matut laja wa mai ai re hpe, seng ang ai salang ni shana wa ai kawn chye lu ai. Hpakan ginra kata lai wa sai shata ni hta, Sit Commission dap ni kawn hpyen n-gun kaba hte htu shadut lung wa ai lam, mare kata hpyen kasu hkawm ai lam, Hpakan Tama Kawng na laknak kaba gap shadam ai lam, mare kata hpyen nbungli hte gap gasat nga ai lam ni galaw nga ai majaw, mung shawa nkau hkala hkrum ai lam, asak si sum ai lam nga ai re hte, dum nta nkau hten za hkrum ai lam nga ai re hpe, shi sawk U Lu Brang shiga jaw da ai re. Dingda ginwang ginjaw kawmiti amu madu, Npawt La Htung kawn, munggu ginwang hte mungji ginwang ni de sa du kawan ai lam chye lu ai. Sa du kawan ai lam hta kawmiti amu madu kawn, mung shawa ni hpe KIO a lam hte mung myit sinli kata ya byin hkrum nga ai mung masa lam hte lakap nna tsun sang lang jahpra dan ai re. Sa du kawan hkawm ai ginra ni gaw, munggu ginwang, Wa Yung mare hte mungji ginwang, Tamung Nye mare hkan sa du hkawm ai rai nna, laga ginra ni hkan mung matut nna kawan hkawm mat wa na re lam, shi sawk Bum Sumshi shiga jaw da ai re. Dingdung ginwang ginjaw kaja, N-gum La Muklum, Lahta Tsang Jawng kaw, ma ni hpe ginhtawng aten, chye ging chye mai lata hpaji ni hpe sharin shalat ya ai lam chye lu ai. Lai wa sai April praw 1 ya shani kaw nna, hpaw sharin hpang nga sai re hte sharin shalat ya ai ginhpan ni gaw, guitar, English grammar, sumpi, crochet, lata hpaji ni hpe sharin ya ai re lam chye lu ai. Ma ni hpaji ning tawn ai hte, ma ni a lahkam grau tsaw wa na matu yaw shada ai re lam, Kachinland College jawng ma Sara Num Esther tsun ai re. Kachinland College jawng kaw nna, Dingdung ginwang ginjaw kaja ya na zawn, hpaji sa du sharin mare buga sara ni gaw, Putau Naw Mung, N-gum La, Share Uma ga sara ni hta sa du sharin ya ai re lam chye lu ai. Sharin sara Sara Num ni mung, Kachin College jawng yu sana jawng ma ni re lam, shi sawk Uma shiga jaw da ai re. Lawa mare hte Kamai kaw jahkrat da ai Sit Commission dap hte Pyithu Sit shagit ni hta lai wa lai sa mung shawa ni hpe laja lana sawk jep nna, san jep ai lam ni galaw nga ai lam, hkawm sa hkawm wa mung shawa ni shana wa ai kawn chye lu ai. Hkawm sa hkawm wa mung shawa ni a mawjaw sengke ni hpe jahkring sawk jep ai sha n-ga, hpung ni du hkra jang ni hte ahkrawk jep ai lam ni galaw nhtawm, n sen n hten ai masha ni hpe mung rim woi mat ai lam ni laja lana galaw nga ai re. Lawa mare hte Kamai kaw lai wa sai March shata 3 maga kawn, hpang nhtawm, ndai shagit lahkawng kaw laja lana jep ai lam ni galaw wa ai rai nna, hpa majaw jep ai ngu hpe tup hkrak n chye ai rai tim, hkawm sa hkawm wa mung sha ni gaw hkrun lam ntsa yak hkak ai lam ni byin ai sha n-ga, hkrit tsang maja let sha hkawm sa ra nga ai re. Lai wa sai ten ni hkan mung, Kamai shagit kaw dung ai Sit Commission dap hte Pyithu Sit dap ni gaw, Hpakan lung wa yu wa ai mawjaw singke ni hpe sawk jep ai lam tingnyang galaw nga ai sha n-ga, shanhte hpyi ai gumhpraw jaw yang she, lai wa shangun ai lam ni mung galaw ai hpe sagawn chye lu ai. Myitkyina ginra kaja hkrunlam mayak ni a majaw tsi mawan nkau dum hprut nga ai lam ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Hkrunlam mayak kaw gun rai htaw manu ni grai rawt tsaw wa ai majaw, Myitkyina ginra kata hta mung, tsi mawan nkau hte asak kaba sai ni malawng ngu na byin ai, sai dwi ana makawp maga tsi hte, jit dwi ana makawp maga tsi ni gaw, n nga mat ai ram pyi rai nga sai lam ginra masha langai shana wa ai kawn chye lu ai. Myitkyina ginra kaja ndai zawn tsi mawan dum hprut nga ai majaw, mung sha ni myit hkri lit li hkrum nga ai re. Mi na nga nga ai tsi mawan ni mung, tsi mawan n shang dum hprut nga ai ten re majaw, manu ladu lai rawt tsaw wa ai de du nga sai re lam matut sagawn chye lu ai. Tsi mawan hpe Mandalay maga de na madung shalai la nga ai rai nna, ya jen hkrunlam mayak ni a majaw, tsi mawan sha n-ga, ya hkyak hkyak gun rai nkau mung, dum hprut nga ai re lam ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga.